أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde Hazreti Muaz bin Cebel'in zikri devam ediyordu. Hazreti Muaz daha hala zikredeceğim. Çok eli açık idi ve insanları mutlu eden birisiydi. O bakımdan borç almaya mecbur olurdu. Bazen borcu çoğaldı ve evde gizli kaldı. Sonra Resulullah'ın hizmetine çıktı bazı kimseler ve borç ödetmesini istediler. Hazreti Resulullah Hazreti Muaz'ı çağırdı bir adım göndererek. Hazreti Muaz'ın gücünden borcu fazla oldu. Resulullah buyurdu, her kim kendi payını almasa Allah-u Teala ona merhamet edecek. Bazı kimseler kendi borçlarını affettiler. Fakat yine de bazı kimseler borç almak istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün malını sattı ve bölüştürdü. Fakat yine borç ödenemedi. Çünkü her birisi borcun bir kısmını aldı. Borç isteyenler daha fazla istediler. Bize verilsin. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bunları terk edin, affedin ve daha fazla istemeyin. Hazreti Muaz'ın elinde bir şey baki kalmadıkça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e gönderdi. Ve dedi ki pek yakında senin zararını Allah-u Teala ödeyecek ve senin borcunu ödetecek. Bu seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a şunu dahi buyurdu. Ey Muaz, senin üzerinde çok borç vardır. Eğer birisi hediye getirirse onu kabul et. Ben sana izin veriyorum. Hediye almaya sana izin veriyorum. Hazreti Muaz bin Cebel diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e gönderdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediye kabul etmekte bir zararı yok dedi. Hediye vermek lazım fakat bu orada vali olarak gönderildiydi. Resulullah'ın temsilcisi onun için özellikle buyurdu ki bu yüzden sana hediye verilirse sana izin veriyorum. Sen o borcu alabilirsin. Mal Resulullah için veriliyordu. Hazreti Muaz bin Cebel'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Yemen'e gönderdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasiyet etmek için onunla birlikte uğurlamak için dışarı çıktı. Binek üzerindeydi Muaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bineğiyle birlikte Resulullah yürüyordu. Resulullah
ona dedi ki ey Muaz, mümkündür gelecek sene benimle mülaki olamayacaksın. Bu da mümkündür ki senin benim camim ve mezarımın yanından geçersin. Hz. Muaz bunu dinleyerek ağladı. Hüngür hüngür. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolunu değiştirdi ve Medine'ye doğru yüzünü mübarek etti ve dedi ki takva sahibi kimseler nerede olurlarsa olsunlar onlar mübarektirler. Bir rivayet var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a bu sefer buyurdu, öyle insanların yanına gideceksin yakındaki onlar ehli kitaptırlar. Sen onlara ulaştığın zaman sen onlara davet et ki o şehadet versinler ki Allah dışında ibadet layık başka yoktur ve Muhammed Allah'ın Resulüdür. Eğer bu sözünü kabul ederlerse o zaman onlara de ki Allah-u Teala gece gündüzde onlara 5 namaz farz kılmıştır. Eğer kabul ederlerse sonra onlara şunu söyle ki Allah-u Teala sadaka vermeyi emretmiştir. Zenginlerinden alınacak ve fakirlere arasında dağıtılacak. Bunu da kabul ederlerse o zaman onların iyi malını alma. Orta malını al. Mazlumun sesinden, haykırışından kork. Çünkü onunla Allah arasında bir engel yoktur. Mazlumun ahından korumaya özellikle nasihat etti. Çünkü onun ahı ile Allah arasında bir engel yoktur. Hazreti Muaz bin Cebel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e kadı olarak gönderdi. Onlara Kur'an ve hadis okutuyordu. Onlar arasında karar veriyordu. Yemen'in amirleri, zekat toplayanlar Hazreti Muaz bin Cebel'e geliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'in yönetimi 5 sahabe Hazreti Halid bin Said, Hazreti Muhacir bin Umayya, Hazreti Zeyd bin Labid, Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Musa Aşeri arasında bölüştürdüydü. 5 kişiye görev verilmişti. Hazreti Muaz bin Cebel beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e gönderdiği zaman buyurdu ki her 30 inekten bir inek al ve her 40'tan 2 inek al zekat olarak ve her erkek kişiden bir dinar, bir Yemeni kumaş var onu al. Mağfer bir kabilenin adıydı, onu adıyla kumaşın adı da Miğfer olduydu. Musned Ahmed bin Hanbel'in rivayetidir. Allama İbni İshak diyor ki Hazreti Muaz bin Cebel oraya gittiği zaman namaz kıldırdı ve biraz topal idi, ayağını uzattı. İnsanlar dahi aynı şekilde yaptılar. Aynı şekilde Hazreti Muaz namazı bitirince dedi ki siz iyi yaptınız. Yani benim yaptığımı yaptınız fakat gelecekte bunu yapmayın. Çünkü ben eziyet içindeyim. Onun için ben ayağımı uzattım. Demek şuydu ki itaat bakımından iyisiniz. Her bakımdan methedilmeye değer. İmamın arkasında tam olarak itaat edelim. Fakat ben mecburum. Bu sünnet değil. Ve her kim mecbur olursa o doğru bir şekilde namaz kılsın. Nasıl ki emir vardır, nasıl sünnet vardır, nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in taamülü vardır. O şekilde namaz kılsın herkes. Hazreti Muaz Yemen'de Beytül Mal'ın parasıyla ticaret yaptı ve elde edilen kârdan borcunu ödedi. İlk kişidir ki Allah-u Teala'nın malıyla ticaret yapan birinci zatı ve Resulullah izniyle hediye dahi kabul etti. Sonunda 30 ras keçi oluştu elinde. Borcun ödenmesi için idi bu izin.
ve ticaret o kadar idi ki kârdan borcunu ediyordu. Yahut eğer borç almıyor idiyse de onu ücret olarak alıyordu. Ben böyle harcettim. Resulullah izin verdiydi. Onun için aldım ki borç ödensin. Ve bu kabul edilir sözde budur. Kâr her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izniyleydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Hz. Muaz hac için geldi. Hz. Ömer ile görüştü. Amil yaptıydı onu. Hz. Ömer ve Hz. Muaz Yomut Telbiye günü bölüştüler. Birbirlerine kocalaştılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in baş sağlığını dilediler ve sonra yere oturarak konuştular. Al-İstiyab'da yazılıdır. Bir kitaptır. Tarihin. Hz. Muaz bin Sekh Hz. Muaz çok eli açık birisiydi. Ve el açıklığı yüzünden öyle bir sıra geldi ki bütün mal borca girdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi. Ve rica etti. İnsanlara söyleyin ki benim borcumu affetsinler. Daha önce beyan edilmiştir. Aynı şey beyan ediliyor. Resulullah borç isteyenlerden dedi ki fakat onlar hayır biz affetmeyeceğiz dediler borcu. Birisi için borç affederse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için affedebilirlerdi. Eğer birisi affetseydi Hz. Muaz bin Cebel'in o borcunu affedebilirlerdi. En büyük Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı idi. Kendisi için kendi borcunu ödeyebilirlerdi. Yoksa değil. Sonra Resulullah'ın borcun ödenmesi için Hz. Muaz bin Cebel'in bütün malikanesini sattı. Daha önce de beyan edildiği gibi bazı kimseler affetmediler. Ve arz ettiler ki ya Resulullah biz borç geri alacağız. Her neyse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in borcun ödenmesi için Hz. Muaz bin Cebel'in malikanesini sattı ve eli boş kaldı. Sonra Mekke fethedildiği sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Muaz'ı Yemen'in bir parçasının amir olarak gönderdi. Burada açılıyor ki amir olarak gönderdiydi. Onun için hediye vesaire düşünülüyor ki Beytül Mal'ın olacak. İlk kişiydi ki Allah-u Teala malıyla ticaret yaptı. Beytül Mal'ın malıyla. Sonunda Resulullah vefat etti. Ve kendisi zengin oldu. Bu arada ticarete kâr etti. Ne kadar pay alıyorsa iyi oldu. Eli darda kalmadı. Sonra geri geldiği zaman Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır dedi ki bundan bütün ne kadar malı varsa ihtiyaç da kadar bırakın ve gerisini geri alın. İzin verdi ise Resulullah borç için. Borç ödendi. Şimdi ihtiyaç için bir insan ne gerekliyse o da bunun yanında kalsın. Fakat bu bolluk olmamalı. Kendisi düşüncesine göre. Onun için malını bırakarak geri alın hepsini. Hazreti Ebu Bakır Resulullah karşı aşkı vardı. Kabul edemezdi ki Resulullah bir şeye izin versin ve ben onu geri alayım. Ben ona aleyhinde bir karar vereyim. Her neyse. Hazreti Ebu Bakır dedi ki bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Ve ben buradan hiçbir şey geri almayacağım. Sen ticaret yapabilirsin dedi. Bir payını alabilirsin.
Resulullah'ın buyruğuna göre gittiydi. Her ne alıyor idiyse hediye vesaire kendisi verirse başka, fakat ben istemeyeceğim. Hazreti Muhammed Hazreti Muaz'a gitti. Hazreti Ömer usulün katıydı, usul bakımından Hazreti Muaz'ın yanına gitti ve ona zikretti. Hazreti Muaz dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu gayle buna gönderdi ki benim ihtiyacım karşılansın ve ben hiçbir şey vermeyeceğim. Ve ispat edilmiştir rivayetlerden, siretinden. Eğer bolluk varsa da birkaç gün için idi. İnsanlara bölüştürürdü, dağıtırdı. Bazı rivayetler olacak ki nasıl dağıtıyordu malını. Sonra eğer Muaz Hazreti Ömer'e gitti ve dedi ki ben sizin sözünüzü kabul ediyorum. Önce dedi ki ben hiçbir şey geri vermeyeceğim. Belli bir müddet sonra gitti Hazreti Ömer'e ve dedi ki sözünüzü kabul ediyorum. Şimdi siz ne dediyseniz onu yapacağım. Çünkü ben rüya gördüm. Belli bir müddet sonra gitmiş olacak. Orada rüyadan zikredilir. Rüya gördüm ki ben boğuluyorum. Ve Hazreti Ömer beni korudu. Bundan sonra Hazreti Mual Hazreti Ebu Bakir'in huzuruna gitti ve bütün şeyi ona anlattı. Ve yemin ederek dedi ki sizden bir şey gizlemeyeceğim. Her ne nasıl aldıysam hepsi önümdedir. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben sizden bir şey almayacağım. İyidir. Bütün her şeyi anlattınız. Fakat ben almayacağım. Hediye verdi onlar sana. Hazreti Ömer dedi ki bu en iyi hal budur. Hazreti Ömer birlikteydi, o öğrendik. Evet. Şimdi halife karar vermiştir. Her ne varsa kendisi veriyorsa Hazreti Ömer dedi ki bu doğru. Bunu kabul edelim. Bilmiyordu ki niye alınıyor. Biliyordu ki Resulullah'ın vefatından sonra şimdi halifenin kararı olmalı. Bölüştürebilir mi yahut değil mi? Malını tutabilir mi değil mi? Hazreti Ebu Bakır karar verdikten sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki önce alalım, ondan sonra karar verdi. Hazreti Ömer'in elinde bir özür yoktu, sessiz kaldı. Tamam, bu karar kabul edilir. En iyi haldir bu. Bütün muamelenin en iyi halli budur. Sonra izah edildi ki Allah-u Teala onu o ana kadar dikkatini bu yöne çekmedi. Hazreti Muaz'ın ihtiyacı giderilmedikçe ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık onun bolluk olduğu, borç da ödendi. Rüya vasıtasıyla Allah-u Teala Hazreti Muaz'a buna dikkat etti. Artık kendi malınla idare et. Amir olarak alabilirsin. Beytül Mal'dan da harcayabilirsin. Ondan sonra fazla zaman orada kalmadı. Budur işte özet olarak onun izahatı. Hazreti Muaz'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Yemen'e gönderdiği zaman dedi ki birisi bir muamele karşılaştığın zaman nasıl karar vereceksin? Arz etti, ben Allah'ın kitabına göre karar vereceğim. Resulullah dedi ki Allah'ın kitabında onun emri bulamazsan arz etti ki Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre karar vereceğim. Resulullah dedi ki Allah-u Teala Resulü'nün sünnetinde bir buyruk bulamazsan arz etti ki ben kendi ictihadıma göre fikrimi ileri süreceğim ve eksiklik yapmayacağım. Muaz beyan etti. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları dinledikten sonra dedi ki övgüler Allah içindir. Bütün övgüler. O Allah-u Teala Resulü'nün elçisine öyle bir şey güç verdi ki Allah'ın Resulü'nü mutlu edendir. Hazreti Muaz'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e gönderdiği zaman dedi ki
Naz ve nimete girme. Allah'ın kulları naz nimetiyle yaşamadılar. Allah-u Teala her ne verdiyse ticaret malıdır. Borç ödenmesi için Resulullah biliyordu ki eli açıktır. Harcayacak. Fakat nasihat etti ki herkese izin veriyorum. Herkese izin vermiyorum. Sana izin veriyorum ki bütün malını harcamak için değil. Senin ihtiyaçlarının giderilmesi için izin veriyorum. Bundan kurtulmayı nasihat etti. Hazreti Muaz diyor ki Yemen'e gitmek için ben binaya bindim. Son nasihat şu yaptı Resulullah. İnsanlarla iyi ahlak ile muamele yap. Bugünlerde Müslümanların durumuna bakın. Aynı şekilde mi karşılıyorlar? Sirat-ı Nabi kutluyorlar. Milad-ı Nabi. Asıl şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örneğine göre amel edilsin. Hz. Muaz Yemen'e hakim olarak gönderdiği zaman onun mertebesini de beyan etti. Lakum khayra ahli. Ben en iyisini size gönderiyorum. İbn-i Abi Necih rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Muaz'ı Yemen'e hakim olarak gönderdi ve onlara yazdı. Ben kesinlikle size kendi insanlarından en bilgili, en din sahibi olanı hakim olarak gönderiyorum. Yönetici olarak. Bir hadis var. Rivayet şöyledir ki Hz. Muaz Nusret Ahmet bin Hanbel'in bir rivayeti vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni 10 defa nasihat etti. Birinci şu ki Allah ile ortak koşma. İstersen öldürülürsen yahut da ateşe verilirsen. İkincisi şu. Anne babana isyan etme. Seni malından uzaklaştırırlarsa anne babaya asla isyan etmemelisin. Ne olursa olsun. Sonra üçüncüsü şu ki farz namazı asla terk etme bilerek. Çünkü bilerek namaz terk eden Allah-u Teala'nın sorumluluğundan dışarı çıkmış oluyor. Sonra buyurdu. İçki içme. Çünkü içki her bir hayasızlığın temelidir, köküdür. Sonra dedi ki günah ve isyandan korun. Çünkü ondan Allah-u Teala öfkeleniyor. Sonra dedi ki düşman ile karşılaştığın zaman korkarak kaçmamalısın. İnsanlar helak olurlarsa da. Sonra dedi ki eğer insanlar vebaya yakalanırsa sen onlar arasında olursan kendi yerinde kal. Taun olursa neredeysen orada kal. Taun olursa hastalık bölgesindeysen sonra kendi ehline ve ayarına göre kendi gücüne göre harca. Ne kadar güç varsa ona göre harca. Ve onların terbiyesinde eksiklik yapma. Terbiye güzel bir şekilde yap. Sert olursan onu da öyle de ol ki iyi terbiye görsünler. Ve Allah'ın korkusunu onlara hatırlat. Bu 10 şeydir. Resulullah ona söyledi. Hazreti İbni Ömer'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a dedi ki ey Muaz ben sana kardeş gibi nasihat ediyorum. Nasihat ediyorum. Allah'ın takvasını benimse. Rivayet İbni Ömer'dendir. Sana nasihat ediyorum ki Allah'ın takvasını benimse. Hasta ya ziyaret.
insanların ihtiyaçlarını gider. İhtiyaç miskinlerle otur ve onlar arasında adaletle davran. Hak söz söyle. Ve Allah-u Teala konusunda melamet edenin melametinden nasihat ediyorum ki ondan korkma. Hazreti Ömer bir seferinde dostlarına dedi ki bir şey isteyiniz. Birisi dedi ki benim arzum şudur ki benim evim dolsun altın ile ve Allah yolunda harcayayım, sadaka edeyim. Birisi dedi ki ben istiyorum ki mücevherlerle evim dolsun ve Allah yolunda harcayayım. Sahiplerin istekleri de güzel idi. Sonra dedi ki yine isteyiniz. Dedi ki Emirül Müminin biz bilemiyoruz ki ne arzu edelim. Hazreti Ömer buyurdu. Benim arzum şudur. Ev Abu Ubeyda bin Cerrah ve Hazreti Muaz bin Cebel ve Salim Mevla Huzeyfa ve Hazreti Huzeyfa bin Yaman gibi kimselerle dolu olsun. Muaz bin Cebel'in 10 ile 12 Hicri'de orada Yemen'de kaldı. 2 sene. Bir seferinde Hazreti Ömer bin Hattab 400 dinar bir torbaya koydu ve dedi ki Hazreti Abu Ubeyda bin Cerrah'a götür. Abu Ubeyda bin Cerrah geri detaylarını beyan etmediydim, beyan ediyorum. Evinde biraz kal. Bak malıyla ne yapıyorum bu malıyla. O köle gitti ve dedi ki Emirül Müminin size demiştir bu malı kendi ihtiyacın için kullanın. O dedi ki Allah ona merhamet eylesin. Sonra cariyesini çağırdı ve dedi ki 7 kişi filana götür, 5 filana gönder. Bu 5 filana gönder ve hepsini bitirdi. Değişik evlerine gönderdi. Filan filan evlere götür. Sonra o köle Hazreti Ömer'e geri geldi ve hepsini söyledi ona. Hazreti Ömer Muaz için de para bıraktıydı. Abu Ubeyda Hazreti Muaz için de hazırladıydı. 2. torbada. Köle dedi ki Hazreti Muaz'ı götür ve biraz dur orada ve bak ki ne yapıyor onunla. O torbayla Hazreti Muaz'a gitti. Ona dedi ki Emirül Müminin buyurmuştur. İhtiyaçları için kullanın. Hazreti Muaz dedi ki Allah-u Teala merhamet eylesin ona. Sonra cariyesini çağırdı ve dedi ki şu filan eve ve şu kadar filan eve götür. Karısı da geldi ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum biz dahi miskinlerdeniz. Evde bir şey yok. Ev için biraz tut. Daha önce kâr ve hediye bizim içinde bizim evde de bir şey yok. Bizi de ortak al. Bize de verin. O zaman yalnız 2 dinar baki kaldıydı. Hepsini dağıtmıştı. Hazreti Muaz 2 dinar kendi karısına verdi. Ve köle geri geldi ve hepsini ona anlattı. Hazreti Ömer ondan çok memnun oldu ve dedi ki bunların ikisi kardeştirler. Nasıl harcıyorlarsa bunların sıfatı aynıdır. Şireh bin Ubeyd Aşar bin Sa'd'den rivayet edilir. Hazreti Ömer bin Hattab Sarf adlı yere ulaştığı zaman Sarf bir Tebuk'un yeridir. Kendisine anlatıldı ki Suriye'de hastalık var. Dedi ki orada veba vardır. Ben düşünüyorum ki ölüm zamanı geldiği zaman Abu Ubeyda bin Cerrah gelirse ben onu halife seçeceğim.
onun hakkında Allah subhanahu sorarsa ne onu ümmet-i Muhammediye üzerinde niye onu halife yaptın? Arz edeceğim ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu duydum. Her nebinin bir emini olur. Benim eminim Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Daha önce zikredilmiştir. Hoşuna gitmedi ve dedi ki bunun fark ne olacak Kureyş? Hazreti Ömer dedi ki eğer benim vefatım gelirse Ebu Ubeyde bin Cerrah ölmüş olursa Muaz bin Cebel'i halife yapacağım. Eğer benim Rabbim Azze ve Celle bana sorarsa niye onu halife yaptın? Diyeceğim ki senin Resulüne onu şöyle buyurduğunu dinledim. Kıyamet gününde getirilecek insanlar çok makamı olacak. Hazret Muaz bin Cebel, Hazret Ebu Ubeyde bin Cerrah Yermuk Savaşı'nda Memna kumandan ile birlikte olan onu yaptı kumandan. Hristiyanlara Memna ayrıldı ordudan. Hazret Muaz bu durumu görünce sabit kaldı ve attan indi ve dedi ki ben nerede savaşacağım? Birisi hak edebilirse at onun için hazırdır. Onun oğlu oradaydı. Dedi ki ben onun hakkını vereceğim. Çünkü ben iyi savaşabilirim. Romalı askerinin içine girdiler ve öyle savaştılar ki Müslümanlar yine sabit kaldılar. Ve korku durumu tekrar onlara yenilgi uğratarak Müslümanlara zafere ulaştılar. İdris beyan eder. Ben Suriye'de Dimaşk'ın camisine girdim. Orada bir genç vardı. Orada insanlar vardı etrafında. Bir insan itiraf ederlerse ona götürürlerdi. Ve onun fikrini yer tutuyorlardı. Ben o hakkında sordum, dendi ki bu Hazret Muaz bin Cebel'dir. Ertesi gün ben tekrar gittim, bir de baktım ki oradaydı öğlen. Baktım ki namaz kılıyor. Ben bekledim. Namazı bitirince ben onun önüne çıktım ve ona selam verdim. Dedim ki Allah adına yemin ediyorum. Allah için sizi seviyorum. Hazreti Muaz dedi ki Allah için mi? Allah yemin ediyorum dedim. Hazreti Muaz dedim ki Allah'ın adına yemin ediyor musun? Soru sordu. Evet dedim. Sonra benim çarşafımı çekti. Mutlu ol dedi. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu dedim. Allah ve Azze ve Celle buyurmuştur. Benim için birbirlerini sevenler, birbirleriyle benim için oturanlar, benim için birbirleriyle görüşenler, benim için birbirleri için para harcayanlar için benim sevgim lazım oldu. Allah-u Teala'nın sevgisi lazım oldu. Bir rivayet var. Hazret Muaz bin Cebel'in 2 karısı vardı. Birisine geldiği zaman ötekinin yanında su dahi içmiyordu. Hazret Muaz bin Cebel'in 2 karısı vardı. Birisinin sırası olunca ötekinin evinde su dahi içmezdi. Sonra ikisi öldüler vebada Suriye'de. Defnedildiler. Defnederken kura çekti. İlk kimi mezara koyayım? Adaleti bu kadar idi. 2 karısı vardı. Başka bir rivayete göre Siyer-i Sahaba ve her ikisi taunda vefat ettiler. Daha önceki veba vardı. Bir oğlunun adı Abdurrahman'dır. Yermuk Savaşı'nda Hazreti Muaz ile birlikteydi. O da taun ile öldü. Hazreti Ebu Ubeyde taun ile vefatı zaman
Hz. Muaz Şam'da amir olarak görevlendirildi. Bir yerin adıdır. Daha önce beyan edilmiş bulunuyorum. Betül Makdes'in yolundadır. Hz. Muaz aynı taun ile aynı sene vefat etti. Kasir bin Mırra ve rivayet eder. Hz. Muaz kendi hastalığında buyurdu ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir söz dinledim. Sizden gizlediydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kimin son kelamı la ilahe illallah olursa onun için cennet vacip oldu. Hazreti Muaz dedi ki bu hadis yalnız şu maniydi ki siz buna güvenmeyasınız, diğer işleri bırakmayasınız. Suriye'de taun yayıldığı zaman Hz. Muaz bin Cebel dahi tauna yakalandığı zaman bayıldı. Kendine geldiği zaman dedi ki ey Allah sen biliyorsun ben seni seviyorum. Sonra bayıldı. Sonra tekrar ayıldı. Aynısını söyledi. Hz. Muaz bin Cebel'in vefatı üzerine dedi ki sabah oldu mu? Dendi ki sabah olmadı. Sabah olduğu zaman denildi ki sabah oldu. Hz. Muaz dedi ki ben Allah'tan cehenneme götüren geceden Allah'a sığınıyorum. Ben kendi sevgimle görüşene hoş geldin diyorum. Ey Allah sen biliyorsun ki senden korkuyorum. Fakat bugün ben umarım uzun zamanını ben şu bakımdan sevmiyorum ki ben onda ağaç dikeyim. Şu bakımdan ki öyle senin zikrin yapıldığı ulemalarla oturayım. Hz. Muaz'ın vefatı yaklaşınca denildi ki Resulullah'ın dostusun. Dedi ki ben ağlamıyorum üzüntüden. Ben şu bakımdan ağlıyorum. İki güruh olacak. Ben biliyorum ki ben hangi güruhtan kaldırılacağım. Allah'ın korkusuyla ağlıyorum. Musned Ahmed bin Hanbel'de rivayet var. Hz. Muaz dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu dinledim. Pek yakında Suriye hicret edeceksiniz ve elinizle zafere ulaşacaksınız. Orada bir hastalık size musallat olacak. O sizi yakalayacak. Allah onun vasıtasıyla şehadet verecek ve emellerini tezkiye edecek. Ey Allah sen biliyorsun ki Muaz bin Cebel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadis dinledi. Tauna yakalandılar. Onlardan birisi baki kalmadı. Hz. Muaz'ın tauna yakalandığı zaman diyordu ki buna mukabil ben kırmızı develeri almak dahi istemiyorum. Tarih-i Tabari de şöyledir. Bir çıban başı çıktı elinde. Ona bakardı ve onun arkasını öperdi ve dedi ki ben istemiyorum. Senin yerinde dünyanın malı bana verilsin. Hz. Muaz bin Cebel 18 Hicri'de vefat etti. Yaşı konusunda değişik düşünceler var. O 34-38 sene ömrü beyan edilmiştir. Hz. Muaz'ın rivayetlerin sayısı 157'dir. İki hadis Sahih Buhari ve Müslim'de vardır. Bundan sonra zikredeceğim sahabi Abdullah bin Amr'dır. Hazreti Abdullah Ansar'ın Hazret kabilesinden idi. Amr bin Haram ve annesinin adı Hubab binti Kays idi. Hazreti Abdullah bin Amr Resulullah'ın 40 yaşındaydı. Abdullah bin Amr Hazreti Cari bin Abdullah'ın babasıydı. Hazreti Amr bin Cemuh'ın kayınbiraderiydi.
Hazreti Abdullah bin Beyt-i Akba Saniye'ye katıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 nakibden birisiydi. Gazve Uhud'da şehit düştü. Bazılara göre Hazreti Abdullah bin Amr Uhud'da Müslümanlar tarafından ilk şehit düşen oydu. İman olayı şöyle beyan edilmiştir. Kâb bin Malik beyan eder. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Ayyamumut Teşrik Haccın son 3 günü Uzul Hacce onların arasında Akabe'de buluşmaya karar verdik. Akaba Mekke ve Mina arasında bir yer var. Daha önce beyan edildi. Hacdan biz bittik. Gece geldik. Resulullah ile söz verdiğimiz zaman bizimle birlikte Abdullah bin Amr dahi vardı. Bizim liderlerimizden birisiydi. Beni aldı yanına. Biz müşriklerden gizlendik. Dedik ey Ebu Cabir, siz bizim liderlerimizden birisisin. Bizim uysal kimselerden. Abu Cabir deniliyordu künyesi. Biz ona dedik ki ey Abu Cabir, siz bizim liderimizden birisisin. Bizim uysal kimselerdensin. Biz istemiyoruz. Cehennemin odunu olmanı istemiyoruz. İslamiyet'e davet ettik. Resulullah gideceğimizi söyledik. O da İslam kabul etti. Beyt-i Akaba'ya girdi. Ve nakib olarak görevlendirildi. Hazreti Cabir Abdullah beyan eder. Ben ve benim babam ve 2 oğlu Ashab-ı Akaba'dan Başka bir ravi var İbni Uyeyne. Diyor ki onlardan birisi Bara'dır. Akaba Saniye konusunda Hatem-ı Nebiyyin'de ben beyan edilmiş bulunuyorum. Biraz tekrar beyan edeyim. Ve Akaba Saniye konusunda yazılıdır. Sirat Hatem-ı Nebiyyin'de. Hazret Abdullah bin Amr'dan beyan edilir. Zilhacca günleri zamanında Aus ve Hazrec'in birçok kimse Mekke'ye geldiler. Ya Müslüman olduydular ya Müslüman olmak istiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek için Mekke'ye geldiydiler. Bu seferinde bir görüşme isteniyordu. Merasim-i Hay'dan sonra Zülhacce'nin orta günü tayin edildi. O gün yarı gecesi geçen sene biat olduydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ayrı bir yerde oturarak konuşalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar'a nasihat etti. Birlikte gelmeyin. Teker teker 2'şer gelin. Ve uyuyanı uyandırmayın ve beklemeyin kimseyi. O gün geldiği zaman geceleyin 1/3 geçtiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek başına çıktı ve yolda kendi Abbas'ını aldı, amcasını. Daha hala müşrik idi. Fakat kendisini seviyordu. Ve Haşim Khan'da ailesinin reisiydi. O yere gittiler. Ansar dahi birer 2'şer geldiler. 70 kişiydiler. Aus ve Hazret her iki kabileden idiler. İlk olarak Abbas girdi. Dedi ki Hazret'in insanları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi ailesinde sevilen birisidir. Bu aile kendisini korumuştur bugüne kadar ve her tehlike anında kendisini korumuştur. Şimdi Muhammed kendi vatanını bırakarak size gelmek istiyor.
eğer onu istiyor musanız her bakımdan onu korumalısınız ve düşmana karşı göz germelisiniz. Eğer hazır iseniz doğru, yoksa daha şimdiden cevap verin. Çünkü doğru söz doğru olur. Ansar kabilenin birisi dedi ki, Abbas, biz sizin sözünüzü dinledik. Biz istiyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey buyursun. Bize hangi sorumluluk beyan etmek istiyorsa beyan etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tilavet etti. Sonra küçük bir konuşma yaptı ve dedi ki, ben İslamiyet'in talimatını beyan etti. Hukukullah ve hukukul bad, kul hakkı ve Allah hakkını izah etti ve dedi ki, yalnız şunu istiyorum, siz nasıl akrabaları koruyorsanız aynı şekilde eğer gerekirse benimle muamele yapın. Konuşması bitince Bera arabanın geleneğine göre Resulullah'ın kendi elini aldı ve dedi ki, ya Resulullah, Allah adına yemin ediyoruz, sizi hak ile sadakat ile göndermiştir o. Biz canlarımızı sizi koruyacağız. Onlardan birisinin söylemesi üzerine söz veriyoruz ki mutlaka yapacağız. Bize söyleyin ki siz bizi bırakıp geri gitmeyecek misiniz? Resulullah güldü. Sizin kanınız benim kanım olacak. Sizin dostunuz benim dostum, sizin düşmanınız benim düşmanım olacaklar. Bunun üzerine Abbas bin Ubada Ansari arkadaşlara baktı ve dedi ki, insanlar, zannediyor musunuz ki bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur ki her esved ve her birisiyle beyaz ve kırmızı siyah ile mukabele için hazır olmalısınız ve her özveri için amade olmalısınız. İnsanlar dediler ki biz biliyoruz. Fakat ya Resulullah biz ne elde edeceğiz? Buna mukabil dedi ki size Allah'ın cenneti nasip olacak. Onun en büyük mükafatlarındandır o. Dedi ki kabul ettik. Ya Resulullah elinizi uzatın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi mübarek elini uzattı. Ve o 70 kişinin cemaati kendi eli üzerinde satıldılar. Bunun bir anlamı biat-ı akaba saniyedir. Biat olunca Resulullah onlara dedi ki Musa kendi kavminden 12 kişi seçti. Musa tarafından onların koruyucuları idisiler. Ben de sizin aranızdan 12 nakib seçmek istiyorum. Sizin koruyucunuz olacaktır ve İsa'nın havarileri gibi olacaktır. Benim önümde kavmi için cevap verici olacaklardır. Siz isimlerinizi siz seçin. 12 kişi teklif edildi. Resulullah onlara kabul etti. Ve her bir kabilenin bekçisi olarak onların görevlerini onlara söyledi. Bazı kimselere ikişer nakib dedi. 12 nakib arasında Abdullah bin Ömer'in ismi dahi vardı. Onu dahi nakib olarak görevlendirdi. Bir rivayet vardır. Uhud gazvesi günü Abdullah bin Ubay bin Selul münafıkların Medine'deki münafıkların lideriydi. Hazreti Abdullah onlara nasihat etti. Cabir bin Abdullah beyan eder. Benim babam Hazreti Abdullah bin Ömer. Ben de o gazvedeydim. Bizim annemiz başka rivayet var. Hala Enes bin Cemuh'un karısı. Onu Medine'ye getiriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilan etti. Ölüleri aynı yerde defnedin. Geri götürüldüler ve savaştıkları yerde defnedildiler. Başka bir rivayet var. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Uhud günü Medine'de haber yayıldı. Resulullah şehit olmuştur. Medine'de ağlayış başladı. Ansar'ın bir kadısı Uhud'a doğru çıktı.
Yolda kendi babası, oğul ve kocasının naaşlarını gördü. Ravi diyor ki biz bilemiyoruz. İlk olarak kimi gördü? Onlardan birisinin yanından çıktığı zaman diyorlardı ki kimdir senin baban, senin kardeşin, senin kocan, senin oğlun? Diyordu ki Resulullah'ın durumu nasıldır? Onlar anladı ki Resulullah senin önündedir. Sonunda kendi huzuruna çıktı. Ve kendi kumaşını tutarak dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim annem babam size feda olsunlar. Siz doğruysanız ben hiçbirinin ölümünden korkmuyorum. 4. halife hilafetten önce 2-3 sene Jalsa Salana'da tekrir yapıyordu. Orada Hazreti Abdullah bin Amr hakkında ben onu okuyorum. Hazreti Abdullah bin Amr dedi ki onun kız kardeşi yani Amr bin Cemuh'un kardeşi gibi Resulullah'ın seviyordu. Kocası öldü. Kardeşi öldü o savaşta. Oğlu şehit oldu. Fakat Resulullah'ın selamet olması mutluluğu üstün çıktı. Hazreti Ayşe beyan eder. Ben savaşa doğru gidiyordum. Yolda Amr bin Cemuh'un geldiğini gördüm. Deveyi elde tutarak sordum ki durum nasıldır savaştan? Dedik elhamdülillah hepsi iyidir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iyi midir? Sağlıklı mıdır? Bir de baktım ki bir deve üzerinde bir şey var. Sordum ki nedir? Benim kocam Amr bin Cemuh kardeşin naaşıdır. Oğlum halalın naaşıdır. Medine'ye doğru gitmek istedi fakat deve oturdu ve kalkmıyordu. Sonunda kalktı. Medine'ye gitmeyeceği hatun onun yüzünü Uhud'a doğru dönüştürdü ve o mutlu bir şekilde oraya gitmeye başladı. Bu macera olduydu. Kadın Resulullah'ın bu sevgisi böyleydi. Diğer taraftan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara diyordu ki gidin Amr bin Cemuh ve Abdullah bin Amr'ın naaşlarını arayınız. Onları birlikte defnedeceğiz. Çünkü birbirlerini çok seviyorlardı. Resulullah dahi her ikisini Abdullah bin Amr Uhud için çıkmak için irade etti. Oğlu Hazreti Cabir'e dedi ki benim oğlum ben bakıyorum ki ben ilk şehitlerdenim. Allah adına yemin ediyorum. Arkamda Resulullah'ın zatından sonra senden başka birisini bırakmıyorum. Biraz borcum var. Onu öde. Sana kız kardeşlerine karşı iyi muamele yap. Hazreti Cabir beyan eder. Ertesi gün benim babam ilk olarak şehit oldu. Düşmanlar onun burnunu ve kulaklarını kestiler. Hazreti Cabir bin Abdullah der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehitlere geldi ve dedi ki onların yaralarıyla birlikte kefenlenin. Çünkü ben şahidim. Hiçbir kimse Allah yolunda nasıl yaralandıysa kıyamet günü aynı şekilde gelecek ki kanı okuyacak ve rengi zaferan gibi olacak ve güzel mis gibi kokusu olacak. Yani Allah-u Teala'nın huzuruna iyi insanlar olacaklardır. Onların elbisesi onların kefenidir. Hazreti Cabir der ki benim babama bir çarşafta defnedildi ve diyordu ki Resulullah diyordu onlardan kim Kur'an fazla bilendir? Şehitler defnedildiği zaman Hazreti Resulullah diyordu ki kim fazla Kur'an biliyor? Birisine işaret edildiği zaman derdi ki hepsinden önce bunu mezara koyun. Ve insanlar diyorlardı ki Hazreti Abdullah bin Amr Uhud günü ilk şehit oldu. İnsanlar konuşuyorlardı ki ilk şehit o oldu.
Abdullah bin Amr. Sufyan bin Abdüşşems kendisini şehit etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi cenazesini kıldı. Ve dedi ki Abdullah bin Amr ve Amr bin Cemu bir mezarda defnedilsinler. Çünkü onlar arasında ihlas ve sevgi vardı. Resulullah dedi ki her dünyada sevenler idiler. Bir yerde bir mezarda koyun onları. Hazreti Abdullah bin Ömer kırmızı renkliydi ve başının ön tarafında saçı yoktu. Abdullah bin Cemu uzun boyluydu. Her ikisi tanındı ve her birisi bir mezarda defnedildiler. Geri kalanı inşallah gelecekte beyan edeceğim inşallah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله